Oras dihita sabuna damang dainang dohot akka tuturku tarlumobe ma diaka ina nami na pejuang garis 2 we kami so semangat asa anggiat tung dibuka debata tutu bertian na holi son upasa do hatan debata nagawi pendukung supaya pahami di baga satikion na parculu abit akan naung sinusi dung mahiyang nilopitan asima rohani debata parasi dilema parbueni bertian hata ni debata gawe songo pendukung Psalm 127 ayat 3 di dokdo ida ma pala ni Jehovah sabindo di anak sileleon nado parbue ni bertian imana parjolo na paduahon mulak di torang ni bulan mahadang hiyon nang pol asima rohani Tuhan dibuka ma bortian nahol son hatan debata son pendukung ima disada Musa bidu 30 ayat 22 alai diingot debata Mose sirahel jala ditangihon pangiduanna dibuka ma bortianna napatuluhon tidokdo sikora ma dibulatula mosok lak ditoru mano-mano ba mahita tutuhat asa dilehon anak dot boru son hata pendukung imana tersurat di Psalm 127 ayat 3 ida ma pala ni Jehovah sabindo di anak sileleonna do parbueni bertian laos didok nang di sada Yohanes 3 ayat 22 jadi mananghape tapangido calo otta do sien ibana alai tarado tipatikna jadi taula lomo ni roha ni debata imana patuluhon na paupaton didok dumuse tu mal lopian ditorun ni situlan marparbue ma bertian saya dipasu-pasu Tuhan laos ayat pendukung nakin Psalm 127 ayat 3 ay ida ma pala ni Jehovah sabindo di anak sileleon nado parbueni bortian alani idi hita aka da inang dia aka pejuang garis 2 semangat terus toktong di bagasat tangiang Tuhan tapatuluson salhutna jala mabuka aka bortian nahol di tonga-tonga ni aka pejuang garis 2 horas selamat sejahtera selamat sehat selamat salhut nahita amin.